Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların beslenmesine kahvaltı sofralarınızda hazırlayabileceğiniz muhteşem bir simit tarifiyle geldim. Kat kat tel tel ayrılıyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı kadar toz şeker kullandım. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı kadar su ekledim. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra 1 çay bardağı kadar sıvı yağım var. Altında biraz bıraktım. Diğerlerini ekleyip karıştırıyorum. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekledim. 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda 4 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamur yavaş yavaş toparlanırken, tam da elinize hala yapışıyorken sıvı yağını bu şekilde ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadarını ayırmıştım. Bu aşamada ekliyorum ki çok fazla un eklemesi yapmayın. Hamuru şöyle bir toparlıyorum. Bu aşamadan sonra 1,5-2 yemek kaşığı kadar unu azar azar ekleyerek hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru toparladıktan sonra 1-2 dakika kadar daha yoğurursanız hamurunuz çok güzel bir şekilde özleşecektir. Bu tarz tarifler yaparken hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru hazırladım. Üzerini kapatıyorum. Kalınca bir sofra beziye sarıp yaklaşık bir 40 dakika kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurum 40 dakikada çok güzel bir şekilde mayalandı. Çok aman aman mayalandırmanıza gerek yok. Havasını alıyorum. Şöyle bir toparlayıp masaya alıyorum. Masaya aldıktan sonra 6 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezeleri hazırladım. Üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Biraz kabarması yeterli olacaktır. Dinlendiği zaman çok daha güzel şekil alıyor. Yaklaşık bir 10 dakika kadar dinlendirdiğim bezeyi kenara alıyorum. Yavaş yavaş videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Aşamalı olarak büyütüyorum.
İsterseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz direkt silindir şekline de getirebilirsiniz. Bu şekilde hazırlandığı zaman içerisi kat kat tel tel ayrılıyor. İlerleyen dakikalarda iç dokusunu yakından göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Aşamalı olarak yavaş yavaş dinlendire dinlendire büyütüyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Sizlerin de görüntüden anlayacağı şekilde hamurum oldukça yumuşak bir hamur. O yüzden ara ara çok az un serpiştiriyorum. Nasıl rahat açabiliyorsanız o şekilde açın. Yavaş yavaş aşamalı olacak şekilde büyütüyorum. Bu şekilde biraz büyüttüm, kenara alıyorum. İlerleyen dakikalarda biraz daha büyütüp şeklini veriyorum. Hamuru yeteri kadar büyüttüm. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. İsterseniz 2 tane beze hazırlayıp dolayarak da yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Birçok simit tarifine ve açma tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Göz kararı olacak şekilde söylüyorum. En az 1 metre kadar açmanız gerekiyor hamuru bu şekilde şekillendirmek için. Hepsini hazırladım. Hazırladığım simitlerimi ilk olarak pekmezli suya, daha sonra da susama batırıyorum. Pekmezli suyu hazırlamak için 2 yemek kaşığı kadar pekmez, 1 bardak kadar su kullandım. Simidi pekmezli suya batırdıktan sonra susama da bu şekilde batırıyorum. Ben kavrulmuş susam ve çiğ susamı karışık kullandım. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Simitleri tepsiye aldıktan sonra dilerseniz oda sıcaklığında bir 15 dakika kadar tepsi mayası yapabilirsiniz. Ben 100 derecelik fırında 10 dakika kadar tepsi mayası yaptıktan sonra fırının derecesini 170 dereceye çıkartıp o şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. İç dokusundan da anlayacağınız üzere kat kat tel tel oldular. İçerisi adeta pişmaniye gibi oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.